En un ambiente de sabor auténticamente colombiano y con una panorámica espectacular, el restaurante internacional La Fogata ofrece desde el singular café hasta los platos más elaborados, parrillas, aperitivos, licores y postres de la tierra. La Casa de Colombia, punto de encuentro y referencia obligada para quienes quieran conocer la verdadera cultura gastronómica, tiene nombre propio. La Fogata. Sabor, historia y cultura en un solo lugar. Para disfrutar a Colombia en Madrid, La Fogata.